kayo amin apo, na pag-arabiin nyo adwa, kaya. Ada istorya nga na nangad ko, damay sa nga ubing nga napintas, grade 1 high school pa ila idiya, hawang pa ila na grade 12. Ke nag-grade 1 nga, sabsapay ti, valedictorian, wano salutatorian. Kinalaing, very bright, napintas, kabaulan na ti agbasa, diya ka mo naka-boyfriend ti kaya tambay padpada mga mamartag manigarilyo ang agbasbasa kampay ag trabaho ke di kon sumurot iti ubing apan nalaan dananang na aglibas nga mapan kana yun nga kasjay di kon naumadan nga manggasgadjihan lang nga maito may doron nga mapan ti college kaya di kon sinaludsod da at may isa nga uncle na nga nagkuna apay nga rod nga dahit apay laeng tipilyam no kayo ang mga sawa. Umiti sungbat na DJ ubing. Maisuro yung nga rod ti pusok. Nagtanggan yung sungbat na nga, maisuro yung nga rod ti pusok. Nagpay sumunod at makakabsat nga kanya. When the heart decides, the mind collapses kung nanan sa dayjan niya. Nga tay no ag decision di puso mabaliwala wenno kasla maawanan ti gaway jay utak ano puso ti ag decision kasla sa bali kitaan nyo when it comes to marriage padada kita very di ko na very bright nagpipintas nga babae no dadto ma professional mayat ti biag na ti mga asawa ato dagiti agko nang handang agbagay apaya di asawa na nagpintas ko mga daytay professional ko mga di asawa na kay karup-rupak ko kala ko burangan nga daytay nga mawawatan ko mga daytay kasi kuno saan di lalaki mo itnog design mo kala ka design haan lang dayjay han lang piyapay di jay ayat ti asawa ata okay dayjay ngam adda dagiti banbanag na ano decision di jay puso kasla aw maawan ti gaway dayjay utek. Adda mo dagit ay kasi kumaji babae. Allah di lalaki mamin anong ulit-ulitan na nga lipliputan, ulit-ulitan na kabilan na pay. Ngam nag-decide di puso ay ayatek ngamin. Adda mo daytay lalaki ko nagpintas mo di asawa na. Perfect mo. Adda mo trabaho na. Ngam bumirok ti kulasisi padpadak nga agat bubuong nga ko apaya nga decide kapaya mapukaw di reasoning no di puso ti ag decide maikat amin no di puso ti ag decision kunana di jay kano adu dagiti kasi nga decision iti biag iti tunggal may sa kada tayo lamot tumaa di perfect nga jak amo ano perfect nga pagtuladan kuno perfect nga example na dato yun ka ni Apo Isus man nasanton a puso na imagine mo nag-decide kainkospil ti tao tinalikodan ti tao kumaga tinalikodan ng ti Diyos pinili na ti agbiag nga ati amuna kinawaya nga mabalod gayam ti basol imagine mo ta nag-decide nga bumaba ta umay na tayo laeng alangunan umay na arakupan, ti tao ama nagbasol. Ngam dati nini, dati salmo responsoryo ka, I beg to disagree, dati kunana ta salmo magamin, awampay mo ni Apo Jesus, idi nga niya, dati kunana, agnanayon, ti ayat ti Apo, kadagiti agbuteng ken kuana, adda condition na dito, kasla medyo haan nga pleasing. Iji puso ni Apo Jesus, kuma, di puso ti Diyos ka. Apay dagiti nga latang ta agbuteng ken kuana ti ayat na. Haan no kita umtik naman nagayat ni Apo Dios ka uri dagiti hangagbuteng uri dagiti tattao nga mangtalikod ken kuana ka ay ayaten na lata haan nga maapektaran haan nga agkurri ko madayay puso na ni Apo Isus so ako na mayat daytoy salmo agnanayon ti ko ngam kasla no kita umtik naman nagayat ni Apo Dios kadda pay condition na daytoy salmo haan kaslahan pay akas jay kuma kano kita amon ngagpay so di nag-decide ti puso ni Apo Isus kasla inarakop na aminan kasla linipat nan di kinadya inyarganan
hana mga linipatan na mga baling nga lipatan di kina Diyos na kala ko linipat na jay estado na nga as Diyosen Diyos iso na nga bimabahan kala ko maday tay haanan nga inconsiderate la mapanak ta ay ayatek nga rod ida. Iya ti decision ti puso nga awan ti reasoning awanen kat amin ang gaputa nakarkaro di jay panagayat nakaron di jay panagayat. Salamat la ko mano day timot agasawa kan. Oray madi naganak mo madida aminan nag-decide di jay pusom go. Lamot ako makanyami nga papadi itid mo tabagim ag-decide jay puso mo kayat mo ti mapanen agpadi kan. Lipate mo gadi ko ang bayamon ta pamilya mo baamon. Hangka nga maikarimon nga hangkan to nga ti estado mo ka mga pagkakwartaan, ha mga pagbana nga namon nga kung no apaya nga no nag-decide di puso mo ka wen mapanen. Kasla banking kuma ko natayo kala ko mamut ada dagitay monk mamadre. Apan dagbiag ti isolation nga isuda apay nag-decide di puson nga handan nga hanen nga lumaban di reasoning ag-decide dan para kini Apo Diyosen. Dayjay ko man naununeg nga panirigan. Tinukit kitaan tayo kakabsat, ado ti kakasjay, ado kasjay nga panubok, panawon ti biyag tayo. Ngam no kitaan tayo dito solemnidad tatam, na santo na puso ni Apo Isus, kasi lagamin isa ti perfect example, nga di ayat, di sakripisyo, rinimbawan na amin, uray no ikoskospil, uray no inrorumanda, kinalilikod ang daliniputan da, nag-decide latan nga, ayatin na, kasi mo dito may kadwa nga maibasa nagpintas anya dati ko nana surat ni umuna surat ni San Juan nagmayat anya ti kunana wen awampay nakakita ti Dios kunana ngamno agiinnayat kayo adda ti Dios kada kayo kaanyo niya no gayam no ayat ti pagarian tayo no di puso ti pagarian tayo ikaten tayo di bayas ikaten tayo di reasoning, ikaten tayo di sirib, puro ayat di ibukbuk tayo gayam, iso dahi tati kaadda ti Diyos. Pinagmayatan nga kunana, adda ti Diyos kada kayo. No ikaten mo dahi tayo pagkarkarit tayo nga, sansanikwa, ad-adal, amin-aminan, agibakbakit, gapo tayo so tinagsakripisyo, di agasawa ko nagmayat nga di jayan haanen nga gaputa iso ti ada trabaho na iso ti lalaki wano iso ti babae ado ti sweldo na wano ado ti nasirsirip maikat gayam amin di jayan di innayat latan data agtaeng ni Apo Dios iso daytoy kunana daytoy yan kagalakas di mo lang di bagbaganan nga no kayat mo nga dati puso ni Apo Jesus no agari ni Apo Jesus ikatem amin nga biases ikatem hamo i-consider dagitay pagtangtangsit ti tao. Dagiti pagkarkarit ti tao kay katem amin agbalin nga ayat dadta ni Apo Dios. Nagmayat na ito'y panangibaga ni muna surat ni San Juan. Hawan nakakita kin ni Apo Dios. Ngamno agiinayat kayo. Adda ti Dios kada kayo. Saan agapot ta inayat tayo ti Dios. No diket inayat na tayo immuna pa ni Apo Dios ngamda tayo. Iso nga tatatapyasta na bigbigan tayo. Wow. Inya nga puso. No kitaan tayo kumadyo ko na tayo din na minsan nga nagmadi word nagganas nga iyay ibagay ko mga nagpakatanga nga puso. Tawang garod ti gawgaway tayon awan serserbi tayon awan mamay tayon ngam nagpakatanga ta inayat na tayo laeng. Dadi ti puso nga mayat nga kuan awan di condition na. Alata tatapyasta na nagmayat ko mga iso ti kawustay mga puso. Ijigi mong jay sisa iji pamilya tayo. Ikatem amin ang tapno agayat kailangan ni Apo Dios gayam ti agtaen. Nawan bayas na gayam di ayat tayo ni Apo Dios gayam ti agtaen nagmayat nga panunutan. Alata ta piyesta ni Apo Jesus tinas ay solemnidad ti nasanton a puso na. Uray man kunak ko maka uray 1/4 la ko maji puso na met ti maikawes ko. Uray hanga perfect nga kalakan niya na. Uray 1/4 una pag tipping laeng kumama de nga puso nagmayat nga tanga panunutan nagmayat nga tanga ibiyagan niya. Umanay nga takan niya kun dayan no daduma ka adu pala daytay sa una mo di puso kuno daduma agreklamo pala di panunot nagadu pala ti kanag uray 1/4 la ko matap no nagganas ko man dayan nga ibiyagan nga puro nga serbi puro aya puro pa nagkuan lakarit na nga takan niya tayo apo niya awis na nga takan niya tayo ti agbiag akas ti santo na puso na